kasangganang bida at ni lolo't lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, 12 minutos, pasado alas 7. Hatod sa Indo, kan Radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Miyerkules. Enot sa headlines kan mga bareta. Magkakaibang updates sa COVID-19 tinaon ni linaw kan DOH-5. Nakatalaan na i-turnover or 1.3 milyones pesos na kantidad ng anesthesia machine itataong niyan sa BRTTH. Eucharistic Community Pantry, Inumaw. Rubber dam, day pa man napapakinabangan kan mga paraoma sa Uwas Albay. Mga nakaligtas sa pagbagsak ng C-130 plane, critical pa ngunyan. 85% kan populasyon ang dapat mabakunahan kontra sa COVID-19. WHO nagparumdom na mag-ingat sa deklarasyon ng low risk sa COVID-19. Abnormalidad kan Bulkan Taal, padagos na pigbabantayan kan FIVOX. Sa ibang nasyon, 14 estudyante sa Nigeria dinukot nin mga armadong lalaki. Sa lado ng sports, Game 1 sa NBA Finals, mapuon ngunyan. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Joy! Iwas germs, iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Tinawan hilinaw kan Department of Health Regional Office ang pagkakaiba sa daily coronavirus disease COVID-19 update na ipinapaluwas kan sa inong opisina sa mga data na ipinapaluwas man kan ibang local government units. Yan ang sinabi na ang mga COVID-19 update na ipinapaluwas araw-aldaw hali sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit o RISO. Idinugan paninda na ang daily COVID-19 update kan DOH di Bicol minadepende sa numero kan positibong kaso asin specimen na na-examine kan COVID-19 laboratory kay banaan report may kinaraman sa numero kan COVID-19 related death asin ang mga nagkararahay alay sa provincial city asin municipal hospital epidemiology and surveillance unit. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakatala na i-turnover kan Motor Trade Corporation ngunyan na aga ang anesthesia machine kantidad 1.3 milyon pesos sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Kung kay Naomi Canyo, branch manager ka nasabing korporasyon, nagkukundukta ng siring na aktibidad bilang parte kan senang kamawatan na makatabang sa pagampang asin paglaban sa pandemyang COVID-19. Para kaini, nagkaigwa naman ng distribusyon ng 3,000 na N95 asin iba pang mga mask sa Camarines Norte, 1,000 pinaso ng antigen swab kits sa Sorsogon, 1,000 man na pinaso ng N95, sanggatos na ba ni suit, 10,000 na pedaso ng surgical mask asin 50 galon ng alcohol, 50 boxes ng gloves asin sanggatos man na face shield sa 4 na pampublikong ospital sa Masbate, 11 powered air purifying respirator asin 13 cases o kahon kan mask
sa Bicol Medical Center sa Camarines Sur as in antigen testing kits, BP, pulse, oxygen tanks na kantidad 1.1 milyon ana itao naman sa probinsya kan Catanduanes. Paliwanag ni Canyo na nasabing tabang magpapadagos pa sa ibang mga lugar sa Kabikolan na sinarealisaran na sabing aktibidad sa paagi kan Motor Trade Life and Livelihood Assistance Foundation. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Dalang today pamango na mas maako nin mga walk-in ngunya na aldaw sa Albay Astrodome para magpabakuna kontra sa COVID-19. Piglalauman na mababawasan ang bilang kan mga personang mapila sa luwas kaini. Ini sa rason na ang mga tutugutan na makalaog sa Astrodome asin magpabakuna. Iyon ang mga enot ng nakarehistro asin may appointment na. Kaya kay po na maubos ko na ang mabakunahan na nasabi mga persona bago mag-akomodar ng mga walk-in alagad, ini pwedeng mangyari sa mga masunod ng aldaw. Sa ibang lado, mahigpit manggararan na ipapasunod ang minimum health protocol siring sa paggamit ng face mask at face shield, lalo na ang obserbasyon kan social distancing para dai magsurusuan sa linya pati na sa laog kan Astrodome. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Hinagad kay National Nutrition Council sa mga ina na mas lalo pang pakusugon na pagpapadudo sa sinang mga aki tanganing maprotehiran ang mga ini. Yan ang pahayag ni NNC Regional Director Arlene Riario sa pagsasabi na base sa indang ginibong survey, nagluwas na nasa 57% sa nakan mga ina ang inbuelto sa breastfeeding. Idinagdag pa man niya na 45% ang inbuelto man sa commercial foods, mantang nasa 14% kan mga aki ang pigpapakaon sa nanin basa-basa o lugaw, siring man, 7% ang pigpapakaon nin maluto. Sinabi niya na dapat magkaigwaning kooperasyon ng mga ina, tangani masiguro na areglado man ang nutrisyon kansa ng mga aki asin magkaigwanin marhay na salud. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Meras tanto matabangan asin masuportahan ang mga lokal na paraoma. Siring man mataunin ayuda ang mga persona asin pamilyang nangangiipo. Ini ang kamauotan kan Eucharistic Community Pantry sa Sarong Kapilya sa Santo Domingo, Albay. Sigun kay Father Vladimir Alas, resident priest kan Mary's Healing Sanctuary, personal siyang nagbabiyahe pasasiring sa barangay Tabigyan, Tabaco City para mamakal ng produkto para sa nasabing pantry. Sinabi ni Father Blood na imbes na mga burak ang gamiton bilang dekorasyon tuyong may misa, ang iba-ibang gugulayon ang pigagamit digdi. Kasabi digdi ang pangapoda ni Ichala sa iba pa mga kapadian na magkaigwaman ng sharing na aktibidad. Dalanta digdi, may papailing ang artistry, liturgy asin social responsibility. Tulong bulan naman ang nakaagi kan magkaigwaning community pantry ang nasabing kapilya asin kan uminaging aldaw sana asin da naisipan na gamiton ang mga gugulayon asin ibugtak sa altar. Sa ngunyan, magpapadagos ang Eucharistic Community Pantry sa nasabing kapilya para sa publiko. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Day pa man napapakinabangan ang mga paraoma sa Tercer Distrito Canalbay ang rubber dam sa Barangay Busak, Uwas Albay. Talanta day pa man napapabutog ang rubber tube. Ini sa rason na naghahanap pa nin sealant day bubugtak sa binugtakan nin tornilyo tangani masiguro na day ini maglupos. Sa ibong nalado, padagos man na nakatutok si Albay 3rd District Representative Didi Cabredo para masiguro na mapabutog na inin sa mas lalong madaling panahon. Tangani magamit na kan mga paraoma, lalo na tamadali na ang panahon ng tag-uran, asin makatarok naman ang mga ini sa saindang kabasan. Iyan ang primerong kabtangkan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kini. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes!
Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ADM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian, and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. It's happening. The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas
Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads, undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation, technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may simba. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Alam niyo ba na ang zeolite powder ay nakakatulong para maalis ang kuto at purgas ng inyong mga alagang hayop tulad ng aso at pusa? Mababawasan din ang kanilang amoy dahil may kakayahan ang zeolite powder na mag-absorb ng mga unpleasant odors. Ang zeolite ay isang sangkap sa feeds kaya safe ito. For more information about zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use zeolite. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in Southstar Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sinabi ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Cirilito Subihana na ang mga nakaligtas sa pagbagsak kan C-130 aircraft sa Sulu nasa critical pang kondisyon. Sa sinabi na iba sa mga nailigtas na military personnel tulos man na dinara sa intensive care unit mantangan iba ipinararom sa operasyon. Ididugang pa ni Subihana na ang mga critical ang kondisyon tulos man na inoperaran pag-abot sa ospital. Sinabi niya na padago sindang nakaantabay sa sitwasyon kan mga nakaligtas sa siring na trahedya. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Pigkakarkulong 85% kan populasyon ang kinakaipuhan ng mabakunahan kontra COVID-19 katakod kan pagsulpot kan mga variant nin virus. Iniani tinalaan na target ngunyan kan World Health Organization dahil sa paglakop kan Delta asin Alpha variants
nenot na na-detect sa India as in UK. Sinabi ni Dr. Rabindra Abeyasinghe, WHO representative sa Pilipinas, na ngunyan may mga bagong variant pa ng COVID-19 na narediskubre, as in pagsasabing mas nakakaulakit pa ang mga ini, lalo na kinakaipuhan na matawan ng proteksyon kontra sa virus ang mas nakulang populasyon. Tiwala si Abeyasinghe na kayang abotong kang Pilipinas ang target na porsyento kan populasyon na kinakaipuhan mabakunahan. Sa ngunyan, maabot na sa 3 milyon na Pilipino ang fully vaccinated, matang sobra sa 12 milyon na dose na nin bakuna ang naitudok. Bareta Alas sa ibang nasyon. Dinukot ka mga armadong kalalakian ang 14 mga estudyante halos sa boarding school sa northwestern Nigeria. Pero sa pagdukot, inabaspakan mga armadong suspitsado ang mga harong asin maging anatama na mga baka kaini. Sinabi ni Kaduna State Police Spokesman Mohamed Haligi na day paninda aram kung saan dinarakan mga suspitsados ang mga dinukot ninda mga estudyante. Nagkukondukta naman sindanin paglapag sa mga tuminukot na suspitsado. Barata sa lado ring Karawat, piglalaw mo na magiging mahigpitulos ang Game 1 sa NBA Finals ngunya na aga kung saan mag-aampangan yung Phoenix Suns kontra sa Milwaukee Bucks. Sinabi ni Chris Paul na siya nagalat nin 16 na season para makaabot sa NBA Finals. Asin siya matutok na makuha ang corona para sa Suns. Ang Best of 7 Championship Series mapuon yan kung saan ang Game 1 mangyayari sa indang home court kontra sa nagbibisitang Bucks. Baretang ano? Paano? Aramonta sa Baretang ano? Nagsangat ng kaso laban sa sayang mga pasyente ang sarong COVID-19 doktor sa India. Ini matapos na brutal na inatake kan sa iyang mga pasyente si Dr. Siu Kumara Sinatali sagod sa madismayo ining. Una kan doktor na magagadan siya sa ganibong pag-atake sa iya kan mga pasyente mantang pig-examine ang kondisyon kan mga ini. Na pag-araman na bako ini ang pinakaenot na inatake kan mga pasyente ang doktor dahil sa sobrang kadakulan kan bilang kan mga COVID cases sa nasabing nasyon. Na pag-araman na nasa ikaduwang aldaw pa siya na nagtatrabaho sa Ujjain District sa India's northeastern state of Assam, si Dr. Sinapati. Masasabing lantada na ang relasyon entre Ninda Coco Martinez and Julia Montes. Ini matapos mahiling ang pagsasabing rumored couple sa Outdoors Club. Sarong specialty store sa Green Hills na nagpapabakal nin campaign gears asin para sa iba pang outdoor activities. Kung narayo, da itulos mamimidbidan sina Coco asin Julia dahil ang babae nakasulog ng colored face mask matang full black mask ang gamit ni Coco. Si Ringman kadakol pa man giraray ang nakamidbid sa inda. Enot kay iniinakit ni Julia na handa na siyang magpakasal sa sayang nobyo maski ngunyan alagad. Man sinabi kung si Coco ang lalaki. Bareta, salado ng saludo magkita sa news base si Mar de la Mar kamen. Pirming maging physically active sa loob ng 30 minuto sa kabus na aldaw sa sarong simana. Yan abiso ko mga eksperto sa salud sa kinabahan para sa baskok na lawas. Dinagdag pa na well-balanced, low-fat diet na dakol na prutas, vegetables as in whole grains, dakulang tabang para makamtan ang healthy body. Sinabi pa nalikayan man ang injury sa pagiging pagsulog ng seatbelt, as in helmet, paggamit ng smoke and carbon monoxide detector sa loob ng narong, sin maging marikmat sa paglakaw nin solo. Tandaan, health is wealth. From News Base, Mardela, Tainiba. Ultimo sa detalles kang Bareta ang kabugtakan kan panahon nasa linyan Pag-asa Legazpi. Para po sa update sa kabugtakan sa tuyang panahon ngayon na aldaw ni Merkules, nakakaapekto ang Intertropical Convergence Zone duman sa Mindanao, samantalang sa Kabikulan sa maghapon, ilalauman ang bahagya hanggang sa minsan na panganoro na kalangitan. Posible man ang mga pulo-pulong pag-uran o pagkikilatasin pagdaguldol na daraman kan mga localized thunderstorms. Luya man hanggang sa katamtaman na doros na halik sa sirangan hanggang sa norteng sirangan an mairal na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang nilalauman na agwat kang temperatura, 24 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5:24 ngunyan nin aga, asin masul na pa siya alas 6:16 nin hapon.
Alididi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Yan mga tugang nga detalles kan mga barata ngunya na Miyerkules. Sa pag-ara kan mga pagriba, Mardila, Angel Mustasa sa Newsbase, Ronald Baldo Salado Technical asin Pag-asa Legazpi. Kami po ang nagatod kan barata. Ako si Chie Antivola. Ako mo po si Edwin na nagsasabing mabalos kan sinong pagantabay. Yan ang DZGB Bareta Alas 7. Abangan niraray sa aga at hapon. Masunod na pagkalipas lang kaini. Every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa.